Ehururu ya Vision Group egi egyendereire kureeta empindahinduka omu by'obuhangwa na munonga omu mpindahinduka y'obwire kurabira omu kwegyesa abeegi hamwe n'abashomesa omu mashomero. Batware abaana aba babyare emiti bakutandikira omu mashomero gaabo bati wareeba nk'aha ahu twemereire oriya noreeba ngu eishomero rikarwana munonga kubyara emiti. There is no better place to start the implementation of such a project than within the school setting. So we are looking to seeing schools come up with activities that will help us to mitigate um, uh, the effects of uh, uh, climate change. Amashomero ikumi nigo gatoorainwe omu buri kyanga okwetooroora eihanga ryona okwetaba omu hururu egi. Waayegyesa omuntu w'emyaka 50 kinaana ariyo naaruga omu nsi. Kwonka hati omwana muto waamushomesa ku akurugaho yaagira amaka, yaagira ente, yaagira omusiri, ashemereire kuba naamanya ngu eki ekintu akakitandika ari muto. Tushaba sapooti ya gavumenti yatuheereza nka nka opportunity y'okugura y'okutugurira emiti so that it is easy nk'omu ishomero ryona waaba oine abaana rukumi buri mwana akaba aine omuti akagubyara okagaruka okamuheereza n'ogundi ogw'okubyara omuka. It would be very easy. Miria Sydney Babanga, orikukurira purogyekiti z'omutaano omu kitongore kya Vision Group naagira ngu purogyekiti egi neeza kuhwera kihango omu ihanga eri. And we shall come back and assess are you doing what you promised to do because at the end of this orientation workshop we shall expect the teachers to the teachers and head teachers to commit themselves to certain undertakings. So tusuubira nti abayizi bano batandika nga baviiridde ddala wansi nga tubataddemu ekirowoozo eky'okuba nti bo balina okulabirira obutonde bwabwe kijja kuba kituyambira ddala. Purogyekiti egi neeza kumara ameezi 15 omu mashomero garikuhika igana okwetoroora eihanga ryona kandi abeegi barikurenga omu 9000 nibo baraayegyesibwe okurinda eby'obuhangwa. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.